Ase amareta Naomi Winston from Kisii County, inche buna ngokwana na amaono aria buna omwananchi mwananchi wa kawaida, His Excellency Ruto president twagwanchete mono ogateba ogotorusia inse otoimokie igoro, bono gwatochakire igoro, ee togotara gochia koaso, okorokwa okoaso kware gototebia amabuta achire egesara, Ebuya bono togochaka gosuguma toase gotara nere toire ase togochia gokora chigasi. Naende abanto etosomete ng'aki ogocha gotokonya bono, obogima bwakong'ire, gwatebete gokobekera okoboka ase ebible, ochake osoe obisi, gwasoire obisi rero ne rituko ria kare ng'a amabuta akorire ki? Achararire. Oboyo toikire gokomera, twasimekire chindagera, oboyo obwo ndi bocha gotokonya. Estima eywo chitoke nigo chikonya kogenda ti ti ti, twachandekire koranche. Chora chicabinet chiao chisekeretari chitorigererie ng'a chigotokonya intwe abake. Aye buna omwananchi o kawaida komenta kw'amafuta kwabete rituko rigoro ng'aki kwagwakete. Buna bono iga ase ngokora ekebarua kiane enatarire okogoro, konya ngochiera amisini nabo agosaba 150, erita 225, igo tinakonyeka. Aya, esabuni y'obosio bw'okoruga na amafuta ebinto ebi bike, omanyete ng'a bono twachakire korwa top bottom up. Korwa inse gochia igoro. Bono toche ebinto bichagete korwa igoro, naende egasi tokomenta mono. Inche erieta riane nkorokwa Teresa Nyaberi korwa Kisii town, omonyabiashara inde. Nkoiraneria Nyasaye mbuya mono ng'a obochori bwakorwa buya botabwati esegi, naende bono toroche ng'a omorembe oiranire Nyasaye otoigure. Lakini bono egento naye ngokwanera, ego twarenge gotebwa ng'a bottom up, bottom up eye bono, inche ndoche ng'a nobogima bono bwakong'ire, inche twakagete ng'a arenge gotoiyeria amafuta. Amafuta amanyire komenta, inki akoruseria esubsidy eye president Uhuru abegete ororo arenge ogocontrolia amafuta, bono amafuta amentire, bono ndoche ng'a mama mboga oyio arenge korera ng'a mtu wa chini, ndoche ng'a nere ogochi koumia. Abanto baminto twarenge goteba iga, epresident yaito gaki ire ense ng'ora, ire ense ng'ora ense nkoyiere. Naende ense naende ngochandeka tore, onye tori gochia koirania esubsidy eyio. Igo ng'a togogosorora naki, intwe twachakire korora, rero ne rituko ria kabere gese gwasoete state house, lakini bono twarorire ng'a obogima bwabeire mara gatato goetania buna twarenge. Igo nabo tware kogosaba naki, controlling ebinto, irania esubsidy, amafuta anyare koba gakoba controlled, omonto o kawaida, buna inche igo kawaida onse igaa, inyare koba ginkomenya, inyore nainche emboga yane, emesa nkoria.